Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja 9 tarík Julai 2026, aijjar din óilde bicíbbar. Falaccír ummá de Bangladecór muhajir refugee camp ummá de Rohingya mozolum maiyafuaindór de asé mout óiye de inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé Arkanor bútore ziyán niki Tende cóor asé, Arguwa cóor ummá de military council or torfóttun boro boro bum ókkol maronor zoriya bedecíttar mout óiye de, awam public ókkol de asé gáil óiye de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé din bodin Arkanor bútore Mongdu ummá de asé Mogbagi ókkolor torfóttun endilla ocántir thaimot foijjonto de asé manúic ókkolore de asé birokto gorédde, ocánti gorédde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé foila cúrur ummá de Arkanor mozolum musolman ókkol zin zalem sorkaror zoriya de asé dhoilla dhoilla decór ummá de hijrot goijjé, hás gorí Bangladecór muhajir refugee camp ummá de 15 lakor uore Rohingya koum zin hijrot goijjé de asé, taráttun yiántun hoyek din lagatar zor zonor zoriya de asé manúic ókkol de asé zin niki faár haindá loiyaré de asé gór duar ókkol baniyaré bocobac goré de asé, héndilla manúic ókkol de asé faár haindá báñgiyaré de asé Rohingya mozolum koumor mout óiye hén hoiyaré Bangladecór muhajir refugee camp ottún perecanir sáñte zahir gorédde dehá zar. Te aró de asé zin niki Kutufalangor de asé camp 5 asé, híyan ummá de asé ekkán mohila madrasa, ekkán maiyafuaindór de asé madrasa, hebdá de madrasa héndilla zaga ummá de asé faár haindá báñgi foronor zoriya de asé añára Rohingya mozolum maiyafuain de asé 11 zon foijjonto cóhid óiye hén hoiyaré de asé ocántir sáñte zahir gorédde dehá zar. Te hás gorí añárar mozolum Rohingya koum nizor Arkanottún de asé, nizor wotonottún de asé, kafer ókkolor, ducmon ókkolor zulumor zoriya de asé Bangladecór zobinor ummá de hijrot goijjé, Bangladecór zobinor ummá zin sáhara loi de asé faáror elaka loiyaré, hínor ummá de asé din bodin faní ókkol, zor ókkol donor zoriya de asé, din bodin de asé haindá ókkol, faár ókkol báñgi báñgi bade manúic ókkolor de asé moutor hén hoiyaré ocántir sáñte zahir gorér. Hás gorí de asé Bangladecór zobinor ummá de asé zin niki Rohingya koum bocobac goré de asé, ítarattún de asé baric aiyé dóile fanír dhor, cít aiyé dóile de asé cítor dhor, hóran aiyé dóile de asé goromor dhor. Ehónor thaim ummá de Arkanor mozolum musolman ókkole de asé hoódde, añára de asé Arkanor zobinor ummá de beca beci cántir sáñte de asé zibon zabon goijjílam, Bangladecór muhajir refugee camp ummá de asé beca beci de asé nizor koumor harone eddúttun ocánti ówa forer. Te ar de asé kessú Allah pakor torfóttun añára Rohingya koumor de asé emtehán ókkol gorér hén hoiyaré kessú manúic ókkolor torfóttun hoiyaré aiyédde dehá zar. Te hás gorí de asé zin niki Bangladecór muhajir refugee camp ummá de añárar musolman bóinain, añárar de asé zin niki háfizul Kuran ókkol, aleme din bóinain ókkol de asé cóhid óiye de asé, tarálla bóli ar de asé bekkúne Allar hañsé dua goríba. Allah pake bekkúnore de asé taráre jonnot nosib gorók. Te aró de asé ziyán niki Tende cóor asé, Arguwa cóor ummá de asé military council or torfóttun goto haliyar thaim ummá de boro boro bum ókkol maronor zoriya de asé beca beci public ókkolor mout óiye hén hoiyaré de asé Guwa cóorottún de asé lekiyaré aiccé de dehá zar. Te goto haliyar thaim ummá de Tende cóor hoóde híyan ummá de ze plane loi ze bade military council or torfóttun bagi party ókkolor tharam ókkolor uore, bagi party ókkolor gáñthi ókkolor uore hámla gorédde héndilla thaim ummá de asé dhakor dhukor de asé zin niki awam civilian ókkolor gór ókkol asé, zin niki awam public ókkolor de asé duandara ókkol asé, hín nuksan óiye hén hoiyaré de asé Tende cóorottún de asé elan ókkol gorí aiccé de dehá zar. Te hás gorí endilla zoror thaimot uddá, endilla baricor thaimot uddá de asé military council or torfóttun hawaiya hámla ókkol gorédde híyanolla bóliyaré Arkanor bútore zin niki manúic ókkol asé, hítarar gór duar nuksan ói zargói de híyanolla bóliyaré de asé beca beci tará perecani ocántir ummá de asé zibon zabon gorér military zulumor zoriya hén hoiyaré military birudde Tende cóorottún de asé elan ókkol gorí aiyédde dehá zar. Te hás gorí de asé military council or torfóttun zin bagi party ókkol asé, zin de asé AA asé, ar oinno oinno bagi party ókkolore hótom goríbolla bóliyaré de asé din bodin mehénnot kucíc gorár ummá de asé hén hoiyaré military council or torfóttun de asé lekiyaré aiyédde dehá zar. Ehónor thaim ummá de Arkanor de Bormar bútore beca beci military loiyaré de asé bagi party ókkol loi lorai mari mari solédde dehá zar. Te aró de asé Arkanor bútore ze Mongdu ar Busidong Rasidong asé, hín ummá de asé zin Mog bagi ókkolor torfóttun hókumot gorédde asé, hás gorí de asé mozolum Rohingya koum kessú asé de hínore de asé din bodin Mog bagir mazé training dibolla, Mog bagit gúlibolla bóliyaré de asé manúic ókkolore de asé beca beci birokto gorér hoódde, ocánti gorér hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé Arkanor mozolum musolman ókkol Kafer ókkolor, ducmon ókkolor zulumor zoriya de asé dhoil dhabri de decór mazé hijrot goijjé. Ehón foijjonto de asé kessú manúic ókkol Mog bagir zulumor zoriya de asé hijrot goríbolla buli aró de asé báfa sinta gorér hén hoór. Hás gorí de asé Rohingya koum ar zaibo hoçé, Bangladecór torfóttun de asé Rohingya koum ar no gosír. Ziín giyé de asé Bangladecór zobinot híin foijjonto ar ebbar wafes di no farer, nizor hók or mazé, nizor right or mazé ai no farer. Híanolla buli aró de asé beca beci Rohingya koum ocántir mazé asé. Hás gorí ehónor thaimor mazé ziín Arkanor bútore mozlum musolman ókkol ar mozlum koum ókkol asé, tará ducmon ókkolor zulumottún hefazot gorá fanolla bekkúnore de asé Allar hañsé dua goríyum. Te hás gorí de asé ze kessú Mondur mazé manúic asé, híinore dhoilla dhoilla misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol de asé bagi party ókkolor torfóttun laganor zoriya de asé manúic ókkol de asé ocántir mazé, perecanir mazé asé. Te aró de asé ziyán niki ICAP asé, ICAP or mazé yó de asé military council or torfóttun de asé ziín manúic ókkol asé, musolman ókkol, hítarare de asé misá elzam, zútha elzam ókkol lagadde dehá zar, bagi party ókkol loi de asé taalukat goré, bagi party ókkol loi de asé aza goré hén hoiyaré de asé musolman ókkolore elzam lagai baade military council or torfóttun din bodin dóri dóri loi zargói hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé zeçé asé Rohingya koum, zeçé musolman koum asé, héçe Arkanor zobinor mazé Bormar bútore beca beci zulum ottacáror mazé asé, military héçattún ar bagi party ókkolor héçattún. Ehón tok ke zibá niki zalem sorkar asé, híbar zoriya de asé Rohingya koumottún lak lak manúic ókkolottún dhoilla dhoilla decór mazé de asé besahara boni za foijjé, hijrot gora foijjé. Zalem sorkar ziín asé, hás gorí tará hótom ói zagói fán, ar ziín niki zalem bagi ducmon ókkol asé, tará de asé hótom ói zagói fán, ar bekkún Allar hañsé dua goríyum. Hás gorí de asé Rohingya koumor torfóttun acá goródde, ziín niki Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot goródde, kucíc goródde báiyain ókkol asé Arkanor bútore zaiyóre ducmon ókkol loi fight goródde. Tará bekkún de asé fottí uggwá group ettefak óiyore bái bái boniyóre de asé nizor ektelafore Allar saire mithai diyóre nizor maa boinor bodola loibolla Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hókore hásil goríbolla mehénnot kucíc gorí zaibo buli Rohingya koume acá goré. Allah pake Rohingya koumor group ókkolore, party ókkolore ettefak ittehad nosib formok. Añára bekkúnore de asé nizor wotonor mazé Bormar bútore zai Arkanor zobinot zaiyóre ducmon ókkol loi fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla de asé Allah pake kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.